Horoscope Verseau du 12 mars 2024. Bonjour, voici l'horoscope du jour. Horoscope Amour. Les amours sont prometteuses pour les célibataires. Des circonstances fortuites vous feront rencontrer des personnes ayant beaucoup de points communs avec vous, ce qui vous aidera à brûler certaines étapes assez fastidieuses. Le climat va très nettement s'améliorer pour ceux d'entre vous qui vivent en couple. En effet, le départ de Saturne de votre ciel va vous permettre de retrouver un bien meilleur contact avec votre conjoint. Horoscope Argent. Le ciel sera assez ambigu. D'un côté, Jupiter promet non pas une petite prime quelconque, mais un essor notable de vos revenus. Mais de l'autre, Neptune risque de vous souffler une attitude qui saboterait vos chances. Soit en vous poussant à dépenser plus que de raison, soit en vous soufflant des revendications excessives qui se retourneront contre vous. Horoscope Santé. Malgré tout le mal qu'on a pu dire de la viande, vous devez quand même accorder une grande importance aux protéines animales dont votre organisme a un grand besoin pour accomplir les tâches que vous lui imposez. Cependant, vous n'êtes pas du tout obligé de consommer tout le temps du bœuf ou de l'agneau assez onéreux. Le veau et les volailles vous apportent autant de protéines, mais moins de graisse. Horoscope Travel. Vos affaires s'arrangeront à votre goût. Mais tâchez de prendre patience car vous aurez quand même quelques petits points de détail à vérifier. Vous devrez prendre votre temps pour réfléchir et envisager mieux les choses. Horoscope Famille. Sous l'impulsion de la planète Uranus, vous aspirerez à vivre en parfaite harmonie avec votre entourage familial. Seulement, vous serez confronté à des difficultés que vous n'imaginiez pas et il vous faudra beaucoup de constance pour parvenir à vos fins. Horoscope Vie Sociale. Pas facile de vous faire changer d'avis. Vous serez têtu comme une vraie mule et cette attitude risque de provoquer des disputes homériques avec vos amis. L'une de ces discussions se terminera peut-être par une brouille.